Tayong namulat sa realidad, sa murat ang edad. Mura-mura tagkaagilahilag abilidad. Bay wala na sa edad, naanas kapasidad. Kung usaon mo pagdawat mga gihat at nigad, ayaw lang yung pasagad, imong pasensya isagad. Dewatag yung tagad, ayaw lang yun og pasagad. Ayaw kalimot og hangad, kupot lang yun ayaw og buhi. Kay di puro maayong maabot sa kinabuhi. Maabot na tadihaan kumangyod na paingon. Walay oras nang gisayang, nag-agad lang sa panahon. Ayaw na problemaha imong mga giingon. Atuwa mo'y unahan, daghan patag bulingon. Ako na mismo nag-ingon, daghan patag wakat uni. I love the way you lie. I can't tell you what it really is.